Haib, nyob zoo sawv ntxov nawb. Tag kis no sawv los ua tshais ntxov ntxov no. Tsam no yog qhuav 8 moo tawm xwb. Lwm tus ces hais tias ntxov ntxov lig lig, tab sis mas yus ces yus nkees nkees ces hais tias ntxov kawg na. Xws li tias tag kis peb yuav ua ib qho noj thiab ces sawv los ua tshais ntxov noj yuav mus ua me ntsis khoom noj thiab na yom. Mus npaj me ntsis khoom noj ces qhov no yog kib ntses na. Hnub no kib ntses noj tshais xwb os. Tau ob peb hnub no tsis tau los tso video rau hauv kuv tus channel no lawm yom, ces hnub no rov qab los thaij kib ntses rau na. Es nej leej twg pom kuv channel no thiab ces pab subscribe kuv thiab na.